Oro chini takhuk Rajib tei chini Gurupodo boni poribar no phainai phaikha. Ang age bo sai mano. Tini 30 tarik September. Chwng ano khobor rohorkha, nini Unakoti district PK Chakma. Jotono program khai paikha. Norok tangwi paikha chwng nini repatriation ni bagwi. Kintu miya phuru thik horo ano phone khaiyokha chini DM. Abo cancel wngwi thangkha. Aro kisa program tongo ayang Bangladesh digi haini sagwi cancel wngwi thangkha. Hwnkhe ang sakha tangwi cancel wngkha samani borok sao ayang jail department bai tei nini oro border ni BDR rok kisa kok banglaiwi abo cancel wngwi thangkha. Chini Rajib bai Gurupodo borok yokjak, borok tabuk thana o tongo, borok no jail o ya, borok kaham no tongo. Tamo khe ba chwng sai mano obo international ni bepar, India Bangladesh ni ekta bepar, abagwi abo kisa lerwi tongkha. Ang asa khlaio ek sapta bisingo no borok yoknai, ang jojona hai tongo. Hwnkhe chwng ayangni Moulvibazar ni MP bo chesta khai tongo daiti phiyokna bagwi. Ang bo bai yaphuru kok sakha. Hwnkhe tei chini DM Unakoti. Jate chini oro Bidyabil o chini kuno check point kwrwi. Aboni omtwi tongmaya. Borok sakha abo Kailasahar twi tobonai. Aro Monu gate kaisa tongo Kailasahar o. Check gate tongo. Bo twi tobonai. Hwnwi borok kok sajak. Ang khaka o tei dui yakhai no koi din bising twi yoknai chini Gurupodo bai Rajib. Ang khaka o chwng sai mano tini 6-7 mas wngwi thangkha. Borokni family belai kheno birman wngwi tongkha. Teibo ang khana chini Gurupodo tini 2023 ni group chakri thangnai tei bono buphayung tongo. Ang khaka o borokni bagwi ang nainai, je mansak chubanai, ani sorkar torof theke je tam tam scheme tong, aborokno ang nainai, abo scheme rokno thepa rwnai. Ang khana chini Gurupodoni kwnwi bwsa tongo, boni bwrwi mangnwi tongo. Kwnwi ni bwrwi masa 12 pori tongo, masa khe class 8 pori tongo. Borok belai tini birmano tongo ang sai mano, aboni bagwi ang chesta khlainai je mansak ang tongsa ang khlainai. Tam tam scheme tong, borok tam tam riman, abono ang nainai. Hwnkhe aboni bagwi chwng jotono kha khamjak, jotono dukho nangjak. Ang bahaino belai khusi tongmani, bo nania bagwi, phiyokna bagwi joto ready khai tongmani ang. Ang gari gura joto ready khaikha. Boni family tlang thangnai, ani gari bai tlang thangnai hinwi chwng gari reserve khaijak, kintu durbhagyo chwngno borok sakha je tini wngliya. Ang oro tei sana muchungo, kila sana muchungo, oro kuno politics kwrwi, oro kuno dhormo kwrwi, bibhinno borok bibhinno kok sai tongo, abo belai khe chaya. Abo chini Bharat borso ni bisingo hwnkhe le ekta se kwlai easy wngma mano, kintu abo to international matter, India Bangladesh matter, abo jotono sai mano. Abo kebo ichha kito babe, ichha babe bo chwng khlaiya, chwng bo chesta khai tongo. Ang prai ni ayang Bangladesh ni borok bai kok sai tongo. Ang local MP, bono ang ani sinijak, bono ang kok sai tongo. Bo saka je abo chini bisingo kisa problem tongo. Bangladesh ni jail authority plus nini police BDR. Borok bisingo kisa problem wngma bai abo borok BDR rok borok rohorna soiliya hinwi sao. Abo borok to maliya. Phiyaba chwng kuno uanana kwrwi, boni chini Gurupodoni buhino bo ang saka. Koidin bisingo yoknai, borok bono bo tok khaijakya. Borok tak Moulvibazar Srimongol thana o borok tongo, ang khobor mankha. A thana rok borokno mai charwi tongo, bono bisna rwi tongo, borok kuno jail o ma tongliya, borok free no wngwi mano, tamo khe borokno security problem ni bagwi borok thana o tongrokha, borok chara tana nungnani, borok lock up o tongya, abo chwng ang khnakha, borokno ekta nok, kaisa nok borokno nai tongrogo, tamo khe borok bidesio ba. Borok kharwi thangna hwnwi borok kisa naikini khai tongo. Kintu borok kuno butok khaijakya, kuno kok swngjakya, borok kaham khe tongo. Thik moto borok mai chaima tongo, borok kuno osubida wngya, lumsa wngya. Ang praino khobor nahai tongo, borok bebak twiwi. Teibo ang samano tini omo ani elaka ni kwlaio, Asrambari elaka, 26 Asrambari constituency ni elaka. Abo wngwi ang bahaino apran chesta khai tongo, jate oroni borok rok upokar wngthung. Teibo ang tini oro phai khna phaikha, oro je borok border area tongnai rok belai kosto tongo. Belai kiri koro wng ma tong borok. Borokni ayang jaga hwnkhe border paro, fencing ni paro borokni jaga. Borok mairok khai chai tongo. Aboni borok belai kheno oro borok insecure feel khlaio. Borok belai no birman tongo. Abo twi bo haino ani bwkhao phaikha. Chwng authority bai chwng salainai. Chwng border area ni borok no twi tamo khlaima, tamo khlai khe cha. Borok mang chwng special provision, special scheme de tong abo chwng nainai. Chwng sai mano je borok border area tongnai, abono sai mano, chwng sai maya phano je borok oro tongnai rok, borokni birman, borokni kosto chwng sai mano. Aboni tini chini Gurupodo ni bukhuk ano sai khna rwkha, ang abo khe bwkhao nakha, abo thik no. Chwng kaham khe sai maya phano je border area tongnai rok, borokni birman, borokno sai mano, chwng sai maya. Aboni abo mane chwng special chinta khainai, borokni bagwi ang tamo khaima khaimaya. Ang higher authority bai o kok salainai. Hambai.